no hay cuestionamiento en que la saga de The Defenders ha tenido una de las mejores bandas sonoras, no solo musicalizando sus tramas y capítulos, sino que va desde los inmejorables trailers y teasers hasta sus memorables intros. Hoy, en esta colección de videos, de lo bueno, lo malo y lo otro de The Defenders, el sonido de los héroes. Hola, muy buenos días, tardes, noches o lo que sea mientras disfrutas de este video. Célebres son esas notas y esos acordes que aperturan la atmósfera en la que te verás envuelto al sumergirte en la serie de Daredevil. Sin titubear, es uno de los mejores intros, junto con el ya memorable intro de Batman, la serie animada. El tema compuesto por John Pesano encaja a la perfección con ese ambiente de sangre y veneno que asola en lo más profundo de cada individuo, extendiéndose hasta las calles de Hell's Kitchen y Nueva York. Cabe destacar que este intro ha sido tan emblemático y popular que podrás encontrar un sinnúmero de versiones que no desmerecen a la original. Por otro lado, Jessica Jones nos presenta un tema que va de menos a más. Con un inicio en un ritmo suave y tranquilo, el intro de Jessica Jones pronto subirá el tempo y los beats por segundo, para impregnarnos de esa energía y movimiento como si fuese una metáfora de la calle, que en ciertas horas es pausada y tranquila, pero en otras el ritmo es vertiginoso e impredecible. Por ello es que este intro nos lleva de un jazz suave que gradualmente sufre una metamorfosis a un rock electrónico que se acentúa con unos enérgicos riffs de guitarra eléctrica que llevan la pieza a un punto de infarto, para nuevamente después relajarse. Gracias a este tema es que el compositor Sean Callery y la serie fuesen galardonadas con un Emmy. Es obvio que con esa racha de aciertos para las series del UCM de Marvel Netflix, que Luke Cage no se podía quedar atrás en tener un intro dramático que aperturara la entrada a su universo. Como ya se ha mencionado en muchas ocasiones, el mood de Luke Cage está totalmente basado en la Blaxploitation setentera, y es de esta forma que el intro también se inspira en ese movimiento de la cultura pop. Con un ritmo en soul, el intro nos lleva de la mano a lo que será la serie de Luke Cage, que tiene como coestelar al emblemático barrio de Harlem, y que a pesar de parecer estar en un mood suave, el tema está cargado de feeling, al más puro estilo de la primer película de Rocky, reflejando así el carácter de este personaje siempre adelante. Supondría ahora hablar del tema de apertura de Iron Fist, pero tal cual que la serie, este es lo menos destacable de la saga de The Defenders. Caso contrario es el intro de Punisher, que si bien no es un intro tan memorable como los otros tres mencionados, el opening del Castigador está en un estilo que nos recuerda a un rock polvoriento, de ese que se asocia con los road trip movies, sobre las polvorientas carreteras americanas recorridas en una motocicleta. Y es que este intro, con un rock en un mood sureño, nos guía a través de las notas de una armónica a la vida siempre en movimiento de Frank Castle, personaje que está en un viaje continuo a través de las carreteras y caminos para castigar a los villanos y proteger al inocente.
Finalmente, en cuanto a intros se trata, The Defenders maneja una fusión de los intros de los 4 vigilantes, conteniendo la teatralidad del intro de Daredevil, el dramatismo y energía del opening de Jessica Jones, el feeling del opening de Luke Cage y esta vez sí, de forma acertada, el misticismo que pudo contener el intro de Iron Fist, recreando así un tema apoteósico para el crossover de estos 4 héroes, recreando una atmósfera climática para este mega evento de las series del universo cinematográfico de Marvel hasta el momento. En cuanto a los teasers y trailers, es Jessica Jones quien en su primer tráiler de su primera temporada nos sumerge en la melancolía, en la incertidumbre y en la agonía que tendrá que sobrellevar este personaje inmerso en una tormenta. Inmerso en una tormenta en cada uno de sus capítulos de su primera temporada. Y es mediante el tema Thousand Eyes, interpretado por la banda indie islandesa Of Monsters of Men, que consigue su cometido. Luke Cage, fiel al estilo que logró con el mood de su serie, nos da una muestra de lo que hasta ahora es la mejor banda sonora para una serie de superhéroes. Con el tema Heart is Full de la banda sueca Mike Snow, haciendo alegoría a que el corazón de Luke Cage está lleno y es ese temple lo que hará defender las calles de Harlem y a su gente, es que tenemos este primer avance de su primer temporada. The Harlemate. This city is supposed to represent our hopes and dreams. You have to fight for what's right every single day. So what the hell are you afraid of? Continuando con Luke Cage, el llamado Street Trailer de esta primera temporada no se queda atrás, ya que a través del tema Major Love del rapero Nas, se nos interpreta y da a entender que Luke está hecho a imagen y semejanza del mismo barrio de Harlem, siendo este trailer una antesala a las múltiples referencias y exaltación de Luke Cage a la cultura afroamericana. Otra vez llegamos a Iron Fist, pero no todo tiene que ser malo para esta serie. En su primer trailer, es musicalizado de manera acertada con el tema I Am a Dragon, del DJ canadiense Apache, haciendo un intro dramático a la espera de la aparición del último Defender. Y digo acertado porque quien musicalizó este trailer tuvo el timing para encajar de forma que este tema sonara de manera delirante, ya que de forma respetuosa, si lo escuchas aparte, no te suena tan bien como escucharlo a través de este trailer. I'm going with you. No, you're not. Stay out of my way. No hay mucho que decir cuando un tema de Metallica es usado para dar ambiente a un trailer de Punisher. Creo que ambas partes están hechas el uno al otro. Así que en su primer y segundo trailer, el castigador llega de forma frenética, electrizante e introspectiva a esta parte del universo cinematográfico de Marvel. Al ritmo de Want, tema que tiene un significado marcado para Frank Castle,
que es imposible de negar y al mismo tiempo es realmente importante para conocer al personaje y entrar a su mente, es que Punisher hace su espacio para entrar de lleno al universo de los Defenders. Pero si de sobresaliente hablamos, el primer tráiler de The Defenders trae consigo una reversión del popular tema de Nirvana, Come As You Are, haciendo una invitación directa a ser quien y cómo eres para este cuarteto de vigilantes, quienes tendrán que defender a Nueva York de una amenaza inminente e invisible. A falta de los Avengers, quienes se rompían las medias a causa de los malos entendidos e intereses entre Iron Man y el Capitán América. No está de más mencionar que aparte de lo intrínsecamente que nos dice el tema con relación a los Defenders, es que por la edad de los personajes, estos son de la última tanda de los nacidos bajo la generación X. The more connections you have, the easier it will be to break you. You look like an idiot. Your scarf. Barracuda, de la banda de Rod Hearts, es el encargado de acentuar las características de esta heroína. Y no está de más decir que con este tema dota de la energía, intensidad e irreverencia que lleva consigo Jessica Jones en esta segunda temporada. Luke Cage, para su segunda temporada, en su trailer vuelve a exaltar ese mood callejero del barrio y cultura afroamericana, de forma electrizante con uno de los temas estandartes del hip hop, End Up, del rapero M.O.P. y este trepidante avance de la segunda temporada del Defensor de Harlem. I've seen you raw, but never brutal. Sometimes brutality gets shit done. Harlem doesn't need a hero, it needs a queen. The darkness that you deal with every day, it can consume you whole. If you let it. Espero te haya agradado este aporte. De mi parte, es todo en este segundo segmento de lo bueno, lo malo y lo otro de la saga de The Defenders. Este video fue en colaboración con Sonarte. Si te gusta la música, el arte, la arquitectura y el diseño, sigue también de cerca esta plataforma de cultura en la que también colaboro. En la descripción te dejo el link para que eches un vistazo a ella y también nos puedas regalar un like y nos puedas seguir en nuestras transmisiones. Si te agradó el video, regálame un like, compártelo, suscríbete al canal para ver más videos como este. Haz clic en la campanita para que te alerte cada vez que subo un nuevo video. Sígueme en mis redes sociales y recuerda que, gracias a ti, este canal podrá comenzar a crecer. Gracias.